I runga i te huarahi matua o Tāmaki Makaurau ngā kaihautū taraka i te rā nei e whakaputa ana i tō rātou riri ki te nui o te utu mō te kōhinu. Tata ki te 40 taraka i tae atu ki te pokapū o te whaitua o Tāmaki i te ata nei kia rongo ai te kāwanatanga i ō rātou reo haruru e kī ana me mutu te pikitanga ake o te utu mō te kōhinu. Kātahi anō te utu mō te kōhinu ka piki i roto o Tāmaki me ngā rohe o te motu, me te aha nā tērā e oke nei ngā rāngai kei reira rā ngā taraka e noho rauemi ana. Government taxes and all that, it's just horrendous at the moment. Can't afford petrol and the cost of living is quite high anyway so with the rises of the petrol it's just going to be worse for everyone. Hei tā te Pirimia, kei te tinihangatia te marea i te wā e whakakī ana tātou i ō tātou waka, me te aha me whāki ngā whare kōhinu ki a ia, otirā ki a tātou. He aha te take e pēnei nei te nui o te utu mō te kōhinu?